Hola a todos nuevamente. Hoy estaremos aclarando mitos y verdades acerca del bruxismo. Mito número 1. El bruxismo solo existe en los adultos. Eso es falso. El bruxismo también existe en los niños y en los adolescentes. Mito número 2. El bruxismo solo es un mal hábito, no una enfermedad. Falso. El bruxismo es una enfermedad que puede llegar a desgastar los dientes y a provocar daños graves en la mandíbula. Mito número 3. No tiene tratamiento. Esto es falso, ya que existen férulas, terapias y hábitos que ayudan a controlarlo. La verdad es que el bruxismo es común, pero también es tratable. Lo importante es no ignorar los síntomas principales y buscar ayuda de un profesional desde un principio para que esto no pueda tener consecuencias a largo plazo. Así que ya lo sabes, no te dejes llevar por mitos, infórmate y cuida tu salud.